saudara yang hadir pada malam ini. Sebelum saya mengatakan sepatah kata, terlebih dulu saya minta beribu maaf. Selamat Tuan, selamat datang di halaman yang gelap ini, sehingga bisa jadi terang. Kami dari anggota Tunggu Karya Tunggal Kayun yang akan coba memainkan cerita yang berjudul Mergasih. Sekian dan selamat menyaksikan. Marilah kita nikmati bersama, yaitu adalah acara pertama, yaitu dengan acara pembuka cerita para pengunjung sekalian. Masih juga dengan ekstra demi ekstra. Untuk ekstra berikutnya ini, yaitu dengan dua ekstra perawak kami para pengunjung sekalian. Iya, dua ekstra perawak kami. Selamat menikmati dan selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Budi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Cerorot. Cerorot. Kenyaman ari kuang wae, tinggal ari. Alur timbang, alur timbang. Ataupun dengan tiga aderika dari keluarga besar Temu Karya Tunggal Kayun. Tari-tari tradisi, tari-tari budaya. Tari jadi budaya yang diberi nama dengan sebuah tari tabor. Para pengunjung sekalian. Setelah berkemas-kemas dengan tiga putra-putra kami yang akan segera untuk mengajarkan pastinya, yang akan segera untuk menunjukkan mengayunkan tangannya untuk maju putar sambil membawakan dengan sebuah tari-tari seni budaya, yakni dengan tari-tari tradisional. Nah, inilah tari pertama. Bagaimana lagak dan gaya yang dibawakan oleh putra kami yang pertama? Lagak dan gaya yang dibawakan oleh adik kami yang pertama. Dia maju mundur ke depan, maju mundur ke belakang, sambil membawakan dengan sebuah tari-tari tradisional, tari-tari seni budaya, tari seni budaya. Tari tradisional. Tari tabor. Setelah hadirnya putra kami pertama ini, setelah hadirnya putra kami yang pertama ini, ini berkemas-kemas untuk adik kami yang kedua kalinya. Berkemas-kemas untuk membawakan sebuah tari-tari seni budaya, tari-tari tradisional. Nah, kedua, putra kami yang kedua. Woi, Riyadi. Sekelas dulu sebelah. Untuk kedua-dua putra kami ini. Maju mundur ke belakang untuk kedua-dua adik kami. Sambil membawakan dengan sebuah tari tradisionalnya. Ataupun dengan tari-tari seni budayanya pada pengunjung sekalian. Nah, kali ini bagaimana untuk putra kami yang terakhir? Lagak dan gaya yang dibawakan oleh putra kami yang terakhir ini. Dia untuk mengajak adik-adik putranya untuk maju mundur ke depan, maju mundur ke belakang, sambil membawakan sebuah tari-tari tradisional, tari seni budayanya, yakni diberi nama dengan sebuah tari, tari Cabor. Tari Cabor. Bagaimana? Kita hadirkan untuk putra kami yang ketiga-tiganya ini untuk membawa dengan sebuah tari tradisionalnya. Hadirin sekalian, selamat menikmati dan selamat menyaksikan. Sebelum perjalanan Diraja Keling bersama Raden Mas Panji Anom, para pengunjung sekalian, kita tinggalkan sejenak. Justru itulah Amaq Lintet bersama Idaq Lintet bekerja bersama istrinya di Kampung Carangjantuk tersebut. Namun sebelum Amaq Lintet bersama Idaq Lintet untuk keluar kerja di ladangnya, para pengunjung sekalian, dia juga minta izin kepada anaknya. Namun anaknya tersebut adalah anak angkatnya, para pengunjung sekalian. Tapi Oh, Bang. Totoan. Sekali malik batu toe, ando, toa. Wah, salah uni. Parang ke putun, ie tunggakan. Ie tunggak, ie beleqne. Ie putun, ie kodeq, kembali ie beleqne. Mem, bangun nih. Wah, lanjut umur. Uiq de masih TK, masih setahun. Nani jaq kurang lebih 12 tahun umur. Masya Allah. Tegerah ke mele aru mati. Langan aru mati adeq mbe gempa luntu-luntu kembe. Gempa nani, musim gempa nani. Pedane bae. Masih jaq mati, wah, umur wah lanjut tua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, inaq amaq, adiq kakaq, kodeq beleq, eleq Dese Serewe, bebalu-balu, bajang-bajang yang kami hormati. Laguq bebalu doang toq berangen. Lamun dedare jaq kurangan pengalaman, ndeq tolin lampaq. Lamun bebalu jaq cakap gati rase andang lampaq. Amin. Teketan balu. Laguq tiang aran karan Amaq Peleteq, siq inaq karan Inaq Peleteq, kedue inaq Kedodoran. Eh, Neneq Kaji. Marun artis Sleman. Cobaan belagu maraq unin lagu Sinsare leq pengantenan no. Lagu lari kode, ketari ku belang mate, dinarai ku bulan, terus ku setelan. Malam ku merari, kudu ojo kalendengan, diri, dua kali beli beras. Malam ku merari, duduk ke Palembang, minta ke adukku, aku dua kali beli beras. Kematian ku bertikah, harap jaga 2 bulan, dari nantian, Malam ku bernikah, oh, 2 bulan, dan itu bagi hari, opa-opa. Malam pengantenan, dula keren, dula lenggeta, selamat suci parobe. Merari kode, jalan mate, darah ibu kebulan, terus ku keteang. Pandangan pertama awal aku berjumpa. Hampir-hampir aku tak jadi buatnya. Tunggu karunia. Aku di depan amban. Berani dan diri. Apa letak ini sudah lama bertemu dan menanti. Istrinya, dah, inilah istri kesayangan daripada Bapak Letak para pengunjung sekalian. Aduh, hai. Istri. Bapak Letak. Eca tarik pada lembur jadi. Oh. Injak kiri, injak kanan. Oh, baik. Aduh. Jangan ini keras lalu. Injak. Aran ya ibu congak. Timbang congak-congak lamun lama ya. Hehe. Aduh. Dia tahu tak yang dia ngangker? Ini si Ruka saja, si dia aja. Weh. Araq sebama kete indah mah. Laguq ndeq saq koteq lalo semame. Araq aran kade neketi perkosa kene bawaq makulu. Wah, depene laguq edah bayati tuni. Mepayu kapopoan laguq aneh sabar. Rambut ini bukan manusia ini, bro. Ini tok semame. Dengan beselingkuh, makanya kan cuma beselingkuh. Ndeq dapet wah beselingkuh. Au. Mukene ndeq araq ate, kakak. Pengamat. Bisa, bisa gigi lah. Ya. Be, timaq meni ruang gigi, kelaku jero mati, mending betelah-telah. Jero malem mencoba tes. Mumparan ndeq kuat. Ndeq wah mele laguq si suruq kedoa. Laguq timaq kocek-kocek mumparan ndeq beleq betel. Beleq betel timaq kocek. Timaq melaku-laku. Bareh. Sabar. Araq unin hadis sekediq. As-sabaru syaja'atun, bermula kita. Sabarlah. Mbe to, mau kata hadis, hadis. Hadis apa kata dia? Ya, hadis Quran. Oh, hadis Quran. Nah. Laguq semeni laloq lu semamen. Laguq kan puas leq kamar uni me. Lu lah melekuq-lekuq kan uni me. Enggak doang tepenau, melekuq apa ambil melekuq? Melekuq. Awan. Siti Nati. Asik, asik. Lalu doang, tapi suka doang. Mun Oh ya. Ndeq lelari. Ih, beleq tiang mun 6 bulan, ndeq nganak keti tebali bene maq tong anak. Ni anak ndeq sugul, beleq otak bang sugul. Bu jarine. Nah, lihat te kedua buah gerawan. Dengan kamera nih. Satu. Uli, oh, harus. Hadirin sekalian, karena buka. Nyapunya di dalam suasana ada saq bersih. Oh, lakukan lu artinya. Perjalanan, yaitu Tilinaye, para hadirin sekalian. Ah, siap, siap. Terimalah kehadiran, yaitu Putri Tilinaye bersama dayang-dayang. Dayang. Ayah. Haji. Bagaimana sekarang ini, Ayah? Ya. Ayah sudah bersebat menunggu kehadiran dia itu Putri Tilinaye, Ayah. Meran. Jaq kaki jangan tuah bersinak seninak tuah-tuah berkumpul. Suasana lebih bersihan. Sila, Raden. Hadirin sekalian, terimalah kehadiran yaitu Putri Tilinaye, para hadirin sekalian. kedua, yaitu Putri Pilihan bersama Dayang Dayang. Ndeq jaq salo tsunami ruen ni. Hah? Salo tsunami ruen ni. Ya, berembe ruen pengitaq mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kan besalam saq lain bejonjoq, ah. Ya. Hei, ndeq leman side. Hah? Semeton. Ape? Leman tu gunung. Gunung, gunung. Cocok. Iye, gunung gempa ni. Anu penyakit kamu, setan. Leman Palung, leman. Palung. Au. Iye, rue dak tu. Iye, dele te jokati. Lu, hah? Nih, semeton. Ape? Waktu saq gempa 8 koma skala leher no. Oh, skala leher. Oh. Oh, saq tatu. Terus bederek ke tembok kance senina. Aneh. Mau terus? Oh. Anak ke senina kance ke tembok. Kok goyang. Goyang, ngoraq, ngoraq, ngoraq. Lendur, lendur, boyot, boyot. Salaq sinde maq, ke senina kaku sinde maq. Mo, terus anak kemomot. Sogol-sogol jok rurung. Pada suruh jeregit semet, ki. Oh. Salaq sinde maq, aku menciprak ke kau got. Kau ini kenal. Bisa mek monyet kamu. Ah, bisa mek monyet. Ndeq bebisaq kance monyet, odeq. Odeq. Oh. Ini baso kance bebisaq ni. Ape? Ape? Nah, jari, ngoneq-ngoneq saq perhatian, eleq gobok, eleq rebok reot, eleq gawah saq itu ati sitoane. Au. Side ndeq bedoe anak. Lah sengaq kakak bedoe anak. Terus? Laguq ndeq maq. Lah, nanti bisa araq galuh lapang gutu nene. Ya, oh, kok ndeq melihat. Hah? Amaq. Ape? Ape aku ni, amaq atau abang? Oh, abang, abang. Oh, abang. Oh, abang. Abang. Nujaq, nujaq, nujaq penyakit tu kena dia, dia. Penyakit. Kesolah laguq. Mana-mana beritaan inaq ke meraq gigi ni. Iya, lah. Weh, di mana ndeq araq gigi, aran inaq amen. Au. Lah. Nah. Hebat. Inaq. Ape? Aku berajah-rajah sekediq. Yo, berajah kembe? Berajah bedosor-dosor. Oh, jangan macem-macem lah. Bareng-bareng makan jamaq. Lamun jari, ya. Nah. Wah, kemok ine naik makat letak timen ine naik ke gigi nan. Letak ke. Masih nggak gigi tambah, nah. Kanggo. Eh, Ina. Kanggo. Ina. Apa? Ama. Apa? Ini bejorak lalo. Au. Ranjak dia mau ketemu Krias. Oh, dua dulu, ciri aja kan jedaya. Au, oh iya, pilih ciri aja. Eh, Ama Agol. Itu telu, ini gopok keni nu berepuk. Au, telu, au, iya, gopok. Kerang nyantut. Apa? Nyantut. Kerang nyantut. Oh, nyantut, kan. Sengaq. Au. Lamun araq dengan dateng, sampai becerite, jangan sini nayo. Eh, nanti apa malu becerite? Udah kanggo becerite. Harus telu. Wah. Ngene, nih, jeneng rona praona nih. Nani anu, 6 bulan lewat. Waktu ada software. Dia boleh bos. Ini, ini, ini. Dari gigi bidan. Sampai mama. Eh, ini kakak. Eh, dendeq keriah madu, beparan deq ni dengan pade sekeq doang ni. Paran deq pade sekeq. Eh. Ah, ni. Dendeq kebelo-belo. Au. Ah. Au. Ah, sini aja dengan tu. Deq masa tao entan dengan perlu najah entan tutur kata saq sopan. Betul, betul. Masih polos, masih bersih, masih lurus. Pikiran deq mana rasa bengkok-bengkok. Au. Nah, sini nanya. Hei, benar. Sini nanya. Oh, sini nanya, di lain-lain. Ya, kan bercanda ya. Kebela kan lagu dia. Ya, umi ni ke dinding. Ya, Pak Nani. Eh, sini nanya. Eh, wah, dia mandi, sini nanya. Ni tak langsing, awak ni, ni tak. Ah, wah, dia mandi. Sudah, Paman. Ih, lagi aku dong besok, tadi besok kan besok kan. Oh, pasti kau telon besok, eh? Eh, sini ke. Ye naik dek kene no. Elap ni lagi besok. Oh. Ye kau, ye nenek besok dia terus. Au. Oh, dia kena bersih lah. Oh, ni nani jak, tahun besok ya nani jak. Eh, waktu saya datang bulan pertama, jak aku pasangan softtek. Eh, lagu dek kemuya softtek, aku jak. Aku punya mana? Sini nanya, sini nanya. Ih, lemaq, sini nanya. Eh, lamun dah pelik-pelik, tak baik, merariq jelap-jelap, au. Nggih. Tapi, Paman, usia aku sudah lanjut, Paman. Eh, Dek, masih bayi, masih odaq. Kamu tu merariq masih kodeq-kodeq no. Eh, tolong kau masih odaq. Paling tahu masih keset. Endang, baik ni. Oh, ini. Namun, ndak kurang sih, nak bela masih SD untuk kampus, nah. Eh, bela, bela. Eh, kembali. Lamun dia merariq, pilih dengan mama saq bedoe bobot, bedoe bibit, dia kena bobot, dengan saq bedoe pengalaman pendidikan saq solah tinggi, dia kena bibit, bibit saq solah, turunan saq bagus. Ni saq nu bela ngongkap ni, ya, kan bela ngalu. Suar saru saq bela. Bobot. Bobot apa dia kena bobot? Bobot no, araq kualitas. Misal side lamun sekolah, berarti pendidikan jadi kualitas. Oh, jadi kualitas. Iya, kena, oh, kena beda, oh, main. Au. Ite bae milik kembeq. Ah. Aman, takut-takut lu. Eh, ini nanya. Iya, Paman. Tadi kedengar suara tak, ring, awas ngesek-ngesek. Oh iya, nanti aneh sini naya. Kenapa? Embe tak bisa laguan. Dulu sini naya, embe tak bisa. Laguan apa? Seasik-asik ero. Kita ni. Terus. Sini naya. Baiklah, para hadirin sekalian, begitulah perjalanan Putri Gili Daya untuk bersama ayah dan ibunya, tidak lihat para pengunjung sekalian. Nah, kita tinggalkan sejenak perjalanan Putri Gili Daya bersama ayah ibu kita, ya, para pengunjung sekalian. Kali ini kita tinjau bagaimana perjalanan Raden Mas Panji Anom yang telah dipercayai oleh sang ayahnya Diraja Keling untuk memimpin persidangan ini bersama Paman Patih Gogok, juga bersama Paman Patih Semar, para pengunjung sekalian. Tapi sebelum Raden Mas Panji Anom hadir di medan persidangan ini, namun Raden Mas Panji Anom dia akan segera untuk memutuskan ataupun dia segera untuk memerintahkan Paman Patih Gogok bersama Paman Patih Semar hadir di halaman persidangan, para pengunjung sekalian. Nah, setelah hadirnya Paman Patih Gogok bersama Paman Patih Semar, barulah Raden Mas Panji Anom akan hadir dan membuka isi daripada persidangan Raden Mas Panji Anom. Paman Patih Gogok, para hadirin sekalian. Dia sangat takut dan taat dengan segala perintah dari Raden Mas Panji Anom. Tapi dalam kehadiran Raden Patih Gogok, sama sekali belum tahu tuju dan maksudnya Raden Mas Panji Anom untuk memerintahkan Paman Patih Gogok bersama Adipati Semar hadir di halaman persidangan ini, para penonton sekalian. Nah, hadirlah Paman Patih Gogok. Sudah campur Raden Mas Panji Anom. Bagaimana, Paman? Apakah Paman Patih Gogok sudah sampai di Balai Paseban Agung, Paman? Agung di dapur Raden Mas Panji Anom. Atas segala perintah Raden, kami sangat takut dan taat segala perintahnya Raden Mas Panji Anom. Hadir untuk menuju ke sana. Kalau begitu, Paman, terimalah ganjaran yaitu Paman. Terima kasih, Raden. Silakan Dinda Patih Semar. Siapa? Adikmu Paman Patih Semar sudah sampai di persidanganku ini, Paman. Tidak bersalah, Raden Mas Panjato. Kami telah hadir bersama Adipati Semar. Terima kasih, Paman Patih Togok. Kalau begitu, Paman, tunggu kedatangan di balik Paseban Agung, Paman. Silakan, Raden Mas Panjato. Kami berdua bersama Adipati Semar. Siap untuk menunggu kehadiranmu, Raden Mas Panjato. Paman Patih Togok. Ampun, Raden. Dan kamu, Paman Patih Semar. Rupanya kamu benar-benar tak akan takut dengan perintahku, Paman. Nah, jadi aku ucapkan terima kasih terhadap kalian berdua, Paman. Terima kasih, Raden. Namun segala perintah Raden Mas Panjato, kami berdua bersama Adipati Semar, namun tidak akan berani untuk tidak mematah hati segala perintahmu, Raden. Terima kasih, Paman. Paman Patih Togok. Ampun, Raden. Nah, sebelum aku menjelaskan kenapa aku kumpulkan kalian di sini, Paman. Nah, aku terima perintah dari ayahku di Keling ini, Paman. Mem. Karena ayahku sedang sakit, Paman. Nah, dan dia memerintah aku untuk mengumpulkan kalian di sini. Tapi sebelum aku menjelaskan isi dari persidanganku ini, Paman, aku akan bertanya terhadap kalian berdua, Paman. Bagaimana dengan tugas-tugas yang telah kuberikan, Paman? Dan bagaimana keadaan rakyat-rakyatku, Paman, di luar sana? Apakah Paman Patih Togok pernah meninjau bagaimana keadaan di luar istana ini, Paman? Silakan, Paman. Nunas ampura agung sinampura, Raden Mas Panjato. Namun selama kami menjabat selaku Amaq Patih Togok di Kerajaan Keling ini, Raden Mas Panjato, sudah berapa tahun saya tinggalkan Raden Mas Panjato untuk pergi menjelajahi di desa-desa ini, untuk pergi mengawasi di kota-kota sana, Raden Mas Panjato. Namun semua dalam keadaan aman sejahtera terkendali, dalam keadaan aman, Raden Mas Panjato. Apakah jawabanmu, Paman? Sebagaimana mungkin saya bisa berbohong kepada Raden? Baik, Paman. Terima kasih, Paman. Kalau begitu, Paman, kamu silakan berdiri, Paman. Terima kasih, Raden Mas Panjato. Dan kamu, Paman Patih Semar. Hamba yang mulia. Selama kamu ikut bersama aku di Keling ini, Paman, apakah kamu juga pernah meninjau bagaimana, Paman? Bagaimana keadaan rakyat-rakyatku di luar istana, Paman? Apakah semuanya cukup dengan aman, Paman? Silakan jawab, Paman Patih Semar. Beribu ampun, Yang Mulia. Selama hamba menjadi di bawah pimpinan Yang Mulia, saya pernah meninjau keadaan rakyat-rakyat kecil maupun besar. Semuanya cukup dengan aman, Yang Mulia. Terima kasih, Paman Patih Semar. Kalau begitu, Paman, kamu silakan berdiri, Paman. Tapi, Pak, kok Ampun, Raden Mas Panjato. Sebelum aku menjelaskan isi dari persidanganku ini, Paman, karena hatiku ini sedang sedih, Paman. Justru bagaimana maksud Raden Mas Panjato? Rasa-rasanya Aku sudah besar, Paman. Nah, aku minta izin kepada ayahku, Paman, untuk diizinkan untuk melihat bagaimana keadaan di luar istana, Paman. Namun sebelum itu, Paman, agar hatiku tidak sedih, Paman. Bagaimana, Paman, kalau kamu kuperintahkan untuk menghibur aku di sini, Paman? Raden Mas Panji Anom. Bagaimana, Paman? Namun segala perintah Baginda Ayah Sang Prabu Diraja Keling, Raden Mas Panji Anom, kami telah terima, Raden Mas Panji Anom, untuk menjaga penuh atas segala perjalanan Raden Mas Panji Anom. Tapi sebaliknya Raden Mas Panji Anom juga memerintahkan saya untuk melaksanakan sebuah hiburan hatimu. Saya akan coba-coba laksanakan dengan sebaik mungkin, Raden. Silakan, Paman Patih Togog. Aku sangat senang sekali, Paman, kalau Paman menghibur aku di sini, Paman Patih Togog. Baik, Raden. Balik randa narinta jalajiki. Teruskan, Paman. Balik randa narinta jalajiki. Belum jarang bebas pengajar. Silakan, saya akan sambut dengan hormat, Raden. Gule mapen kamari. Sudah bahagia. Terima kasih banyak. Semoga mugi Raden Mas Purwajado lancar dalam perjalanan ini, Raden. Teruskan, Raden. Tidak apa-apa. Nari bangkit lah bilu. Ada. Mati. Yo, di mana kamu? Bangkit lah bilu. Buyur lembu. Muncila mata. Terima kasih. Iya. Aduh. Ayo, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang, selamat berjumpa, dan selamat berdait di malam hari ini yang peteng semakin gelap, yang terang semakin menah. Dan tidak lupa pula tiang sampaikan berita pengumuman. Tiang perkenalkan aran tiang, nama saya. Oleq malem niki sampai pira jari tanggep malik. Nah, tiang saq teparan aran Paman Reges terkaya di kebun binatang. Sampai-sampai emas gendeq wah, ndeq semaiq wah oleq pondok, sampai-sampai rase leq kalong. Laun saq terampok. Oleq bale araq endah. Sai maraq itu. Ane oleq toro sampai pondoq sampai 1000, ndeq naraq bedoe kalong saq meni kebeleq. Kelainan si ite terkaya kan. Nah, aran tiang Pacak Gemas. Ndaraq pekasih te, bro. Kenjak. Ndaraq aiq mene, ndaraq aiq eting. Orang ndaraq aiq eting, ndaraq. Kita ngecok. Nah, ini desa nopo baru no, ah. Membalu ari tengah ai. Anda. Pelan-pelan, ditawa, dalam kasih. Ah, ditawa doang. Wo kayu. Dek, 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 nah, ai. Wah, solder telah. Ah, telah. Dia dah bisa play anjing kapal tanah awi tu. Eh, tak taek nalur bae bibit teteh. Hei, ambil jalan nah. Raden, Gusti Patih. Aroma no begetang, eh. No, tang. Wah, otak begeronsing. Ih, kalah-kalah jaran lu nambang, jok. Tuh mujur. Aroti beli make kewa, eh. Nah, halo. Segera nek tuan serewe ni. Nah. Perasaan ke dalam tuan hati dan beli. Ini jak terampil kan. Nah, mata nyalor. Ah, penentang kan. Hai. Sorry. Halo, my friend. Yo. How are you? Minta masih tuai gadah. Assalamualaikum. Dek mele. Ah, oh. Aku ndeq kewaq belum ndeq nyesel bangke layon. Emang mobil ini nembah, ini nembah minyak motor. Bapak, kita repot. Ndeq mele senyum-senyum gamaq ndeq. Hei! Tutup merun, tutup buit manuk. Merun buit manuk tidak lain. Nah, ini bang. Ndeq tambah. Ndeq tambah. Dan dia tekan batur. Deh. Aduh, harus lawan bahasa itu, ah, ibar. Aneh, aneh, apa? Aneh. Halo. Nah, dendek, dendek, anda tanya. Ndeq kesiap para batur. Ande kesiap dadak-dadakan. Ndeq kuah baca bener. Nah, lamun andang atak, sak cinta kerja, dadak-dadak, sak ucap bener. Gula musak dia dan ndeq mandi. Ndeq kuah gendong. Indah ayu batur. Telang, kesoder. Aneh, aneh. Wah, dia aneh, mbeh. Wah, lemaq. Aduh, ini. Jawab lagi, oh, dia ide. Ini, ini. Kue, ini gendang balu turu. Deh. Balu ponjong, mending bantu. Maka-maka milih kenalan. Dateng dagang dadah. Pire kali di sebulan 12, penting lah ini bau tebayar.